Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkololla ekkán beci hoilé beci kúcir hóbor, WhatsApp group or mazé duñredde dahá zar. Yíanor babote beci bái indi sual goredde dahá zar. Te incállah onorálla sualor juab loiyóre aiccí añí sabutor sáñte komottát. Onoráre añí hoibar age WhatsApp or mazé duñredde hotágan age onoráre fúnai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya báiyain beggín gom asó bóli acá ummid gorír. Alhamdulillah, macállah, aijja ekkán eto bosór baade bála hóbor óilliya. Añárar zenne Malaysiar mazé Anwar Ibrahim president asé, íbar torfótti 28 tarikká hóbor neelai diyé diyé. Zetarattú UN card asé, étara Malaysiar ze honó zagar mazé ham gorí faribó hoiyaré ezazot di félaiyé. Macállah, beggíne Anwar Ibrahimolla ki dua goríba diyé. Bormisor mazé lekí diyé, beggíne sai faribá. 28 tarik, 8 mas, 2024 or mazé eriya. UN card ola báiyain zedún asón beggíne Malaysiar ze zaga bozaga ham gorí faribó hoiyaré ezazot diyé diyé eriya. Toh tarfore báiyain beggín hoijja no diba, hoijja tojja no diba, báiyain de, báiyain de, añára Rohingya beggín báiyain, ek bái ammar feçor báiyain de dul gorí tákiyum, hoijja no diyum. Malaysiar decót táiye fosón gorí de endilla gorí tákiyum. Ek bái gussá óile ar ek báiye gussáre kema goríyum, buijjó né? Ek báiye duk faile ar ek báiye modot goijjum. Endilla gorí beggín ettefak, ettehad sáñte táibolla gorí añára acá ummid goijjum. Tarfore Allaye añára beggínore, Rohingya báiyain beggín dilor mazé hedayet douk, burattú Allaye basók, bála ham goríbolla Allaye toufik douk. Beggín cúndor gorí sáiba gorí acá ummid gorír Malaysiar bútore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te onoráre ziyán niki añí hotá fúnai de asé, hotá yían loiyóre endilla Malaysiar zibá prodhanmontri Datuk Seri Anwar Ibrahim sáb asé, tañr ekkán fothú, fothúr mazé íba ekkán habos dóri boi tíya dekké, habos yíanor uottú abbar TikTok or mazé endilla Bormís zubanor mazé lekí diyé ze e bái báiye ziín niki hotá hoiyé de asé onorá fúinno. Óito fare bái íbaye mane ki no hoó, óde uottú Bormís zubanor mazé lekí diyé de, íinore foriyóre óito fare buzái diyé de óit fare. Yíanor zoriya mane ki no hoó, íbattú hotá yían endilla aiccé de. Lekin asóliyotor mazé mamala endilla no. Onoráre añí diyóm de fothú, original fothú óilde yían. Toi yían mamala óilde 2022 or December macor mazé tuillé de. Buijjó né, fothú yían ar bolke video sáñti beca beci asé. Ze thaimor mazé Anwar Ibrahimor torfóttu búthor mazé fas óiye. Búthor mazé fas ói baade onorá ziyán habos dekór, habosor mazé tún leká ókkol dekór né, leká íinor mazé hon manúic hon montiri hon levelor, buijjó né, yáni mesalor toror hoitó sailé Malaysiar prodhanmontiri hon óibo, timbalan prodhanmontiri hon óibo, montiri kewangan hon óibo, buijjó né, yar baade montiri luar hon óibo, buijjó né, mane zeto kisimor montiri ókkol asé eriya, montiri pelancongan asé, montiri komunikasi asé, montiri pendidikan asé, buijjó né, baade montiri perpaduan asé, baade montiri agama asé, buijjó né, montiri sumber manusia asé, montiri kesehatan asé, montiri jabatan perdana montiri Sabah asé, buijjó né, zeto kisimor montiri ókkol asé, ítara bekkúnor les habos yíanor mazé, buijjó né, íbar torfóttu social mediar mazé aái baade ítara búthot fas óiyore elan gorí diyé de hon manúiccúa hon kurusir mazé boibó de yían, buijjó né, habos yíanor asóliyot óilde endilla. Te hér acá gorí onorá buzí faijjó báiyain ól, zeto kisimor montiri ókkol asé Malaysia decór hókumotor hamor uoror levelor zibá niki asé de asé, ítarar les habos yíanor mazé. Toi yíanor mazé fori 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 social mediar mazé aiyóre Malaysiar zibá prodhanmontri Datuk Seri Anwar Ibrahim sáb asé, tañr torfóttu social mediar mazé 2022 or December macor mazé, buijjó né, endilla hokkán hóboror mazé habos yían estemal goijjé, buijjó né, hokkán hóboror mazé estemal goijjé de hoddúr hoilé 2 tarikor dino estemal goijjé de asé, 3 tarikor dino, 4 tarik, 5 tarik, 6 tarik, 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik, 10 tarik, endilla hoyek din estemal goijjé, ek mediar mazé ek thaimot, ek thaimor mazé estemal goijjé de. Lekin barir mazé ek hotát buzí táile 2022 or December macor fothú yían mamala yar. Toi yar mamala kanore mani noya goríyore ehón endilla Malaysiar prodhanmontrir torfóttu elan gorí diyé, zetaráttu UN or card asé, ítara ze honó zagat ham gorí faribó, ejazot de hoilé ekká ekká ziín niki hoódde asé. Te añí bái íbar ehón attack gorí de noya. Te ehón osol hotá óilde, ziín niki TikTok goráiya asé de asé, ham nái goittó, ki nái aitto hoóde buzó, to añí nam dóriyoré nohoirá. Te TikTok ola etolla añí belgúma dei no fari de TikTok mazé hodún dagabas ókkol asé. Buijjó niya, ínor dagabas hoilé mani ki nohó, guná noóibo. Kiyólla noóibo de hoddúr hoilé, hótiyaror video, hótiyaror foto, buijjó né? íinoré noya gorí háñzai, tarík diyóre bazi óiye fán gorí, endilla goríyoré social mediar mazé tulibó. Yar baade ar kessú dahá za de, hotá ekzonor, awas arekzonor, hotá hoódde ekzonolla, arekzonor fotó ekkán buá gorai diyóre, endilla goríyoré TikTokor mazé dagabazi goré de dahá za, TikTokor mazé tulé de manúic ókkole. Be étalla luma dei no faron de TikTokor mazé cótkara zodi duizone bálai goilleyó, 90 ancto zone munafiki goré de hoddé hoilé, íinor zoriya mani ki no hoó, duizon ziín niki bálai goré de asé, íinor uddú maincé no gone ar, buijjó niya? Te étalla hoómodde faille bálai goríba koumoré, koumoré sóiyi hákikottan muúntu aní diba, azza fazza misá boki zoki ekzonor hotá arekzonor fotó, buijjó né? Aijja tó 10 bosóror age goijjé de mamala ekkánoré ehón 10 minit age goijjé fán gorí tarík diyóre íin no goríyo na. Te ze bái báiye hotá buzái diyé de asé, bái íbar fotó yían loiyóre, hotá íin loiyóre, TikTokor ekkán fotó loiyóre, beci óile beci bái inde WhatsAppottu, Facebookor Messengerottu more binna tora dite aite aite talai félaiye. Buijjó né, e dugune hotó juab dito mone hoó, buijjó né? Étalla ekmotto añí Facebookor mazé, sorry, social mediar mazé aiyóre, onoráre ekmotto añí buzái di félai de. Buijjó niya? Toi onoráttu e hotágan buzá foribó de, foila cúruttu Malaysia dec ziyán asé de asé, yíane Refugee Conventionor mazé de protocolor mazé sign no goré. Duniyar mazé hodún dec ókkole sign goijjé, refugee ókkolore tarár decót rakíbo, tarár decót zaga dibo, bolke citizen ó dibo. Onorá dekór Europe countryr mazé hodún decór mazé Rohingya ókkol giyé de, tarare ekmotto citizen de félai de, buijjó né? Endilla endilla hodún dec asé, dec íin loiyóre, dec yíanor hotá ziyán niki hoódde asé, yíanor mazé íin ítara sign main íin kessú no goré. Ehón añára tuáñrare zaga dedde uddúa insaniyotor hátere ítara zaga dedde. Buijjó niya? Toi ei hísabe abar noya goríyoré añárar torfóttu hoó no foribó de ki endilla goijjé, ondilla goijjé. Ze honó uggúa maincé hoódde no hoilé hókumotor torfóttu endilla ham goríbolla ejazot diyé, ekká diyé, uikká diyé, en hoódde hoilé íin biccác no zaiba. Toi yá ki añára tuáñra ham gorí no farir né? Buijjó né? Ítara zahere bahere zodi ejazot no dedde hoilé yó ham goríbolla, UNor card dóri baade zeggún Rohingya ókkol asó Malaysiar mazé lakor uore, lak 2 lak hañsé hañsé, ebbe card sórai hodún asó. Ham gorí faron no né? E decítta citizen ola maincé yáto baade decíttu passport visa permit loi aiccé de endilla maincé 50 tiañ, 60 tiañ de ham gorí de hoilé añára tuáñrar bútore ham gorí de maincé, kessú maincé ek dine 200 tiañ félai fare de asó no ni? Te ham gorí no faron né? Zahere bahere ar de cupe cape eddúr forok deri. Toi aziya zeddúror mazé añára tuáñrare insaniyotor hátere zaga diyé, rahám gorí dhoilla bodhoilla eddún golti ókkol gorí baade yó añára tuáñrar bútore Malaysiar pablikor hókumotor beca beci cukuriya. Buijjó né? Te eçé bái bái ekkán hotá hoiyé, uá nosiyot goijjé ki ki no goríbolla. E yían bála hotá uá. Buijjó né, ham goríbolla ejazot dok no dok, zahere bahere ham de góror zazar boitta tete. Buijjó né, gari yó loiyó, saikel ó loiyó, gór duar bára goró, duan darai bisor, sirif uán eri ejazot sára óile yó cuppe cappe zazar boitta tete. Bekkúne gorón no né, no goró de hozon asé, cótkara dui ekzon endilla óibo de eri. Gorí no faró de bas taimor mazé mojburi zoriya. Buijjó né? Te háir, yar baade arekkán hotá óilo de, mesal dóro tuáñrar muúntu habos ziyán diyé de asé, yíanor mazé ze bái báiye hotá hoiyé, e hotá yíanoré Bormí zubanor mazé uottú lekí diyé TikTokor mazé. Te yíanor mazé lekí dile ki yían óigil goi néki? Yíanor mazé endilla di fare, tóile Malaysiar mazé zeggún Rohingya ókkol asé de asé, ítararé bóle Malaysiar citizen banai féler, eéno hoi fare. Buijjó né? Te yían añárattú sóiyi buzá foribó. Yáto habos yíanor uottú yíano hoi fare, hóde Malaysiar prodhan-montirir torfóttu notice nelaiyé, ziyánor mazé Rohingya ókkol zeddún asé bekkúnoré kusai asai dóri aiyédde háille Bormar mazé duñrai dibo bóli. Eén hoiyóre lekí fare, te ín biccác za foribó néki no. Asóliyotor mazé hákikot ki de ziyán asé, yían zani baade hoóiyaye hoibá, buzóiyaye buzíba, fúnoiyaye fúniba. Buijjó niya? Táher, acá gorí onora buzí faijjó. Ekkán hotá giya monot rakíba, añárar Rohingya koumor bútore nokoli fake hóbor ziín asé faile supply no goríyo na kiyó kiyá. Buijjó né? Hodún aza faza maramarir foto, military ókkolor foto, aza faza kiyó kiyár foto, social mediar mazé noiya óiye fán gorí mamala onora goró, share goró. Bas taimor mazé Rohingya koumor moidanor zibá niki uggwá hókor uore ham gorédde asé, ítarar nam ó hóraf gorédde dahá za, hoçiyar foto hodún aní baade noiya gorí tarík di ítara goijjé fán, aziya goijjé fán, endilla gorí hoibó. Ar bas taimor mazé Bormar mazé folana dhoilla borilla hátiyar dóre party ókkol asé dé, ítarar torfóttu dhoilla borilla ózode tarár dhoilla kuñir ókkolore mare. Íinor mazé Rohingya maijjé, folana Mog maijjé, ikká maijjé, ukká maijjé hoiyóre tuli dóre dahá za. Faille misá hóbor gín no nelaiba, kiyólla no nelaiba de hoddún hoilé, ze manúice hoba hotá nelodde asé, endilla hóbor nelodde asé, TikTokot lekí hoó, yáto zubane hoóiyoré hoó. Ekdin zodi tuñí ekkán sai sintiyóre, buzí sintiyóre zodi misá hóbor nelaiyó de hoddún hoilé, ar din tuñí ókkota hoilé dó maincé biccác no zaibó. Buijjó né? Adikká uggúa honó uggúa maincé foittó din hóbor ókkol neela, adikká tháan no fai ekkán golti ói zagói, hoddé hoilé íba hotá alok. Buijjó né? Insán hodin ottú golti ó, tuñí, mani ki nohó, eccé zodi soil kini ainnó de hoddé hoilé éçe dán uggúa hámaká tákibo. Buijjó né? Toi tuñí eccóttan ham gorór den hoilé, yáto tuñí eskulor mazé emtahán dor, honó fonná forór, ze honó kessú gorór, golti hámaká ekkán táke, becor mazé ekkán táke. Lekin tuñí bosór thiya, mac thiya mili ekkán ham goríba, yíano tuñí zodi misá gorór den hoddé hoilé, tuáñre ar din maincé biccác no zaibó. Uggúa zaheri bahari buzí sinti golti gorá asé, ar uggúa tháan no fai golti óde asé. Buijjó né? Toi étolla buli aró homodde, tháan no fai golti hoóde íba uggúa maf gorá za, buijjó né? Íbare nozor andaz gorá za, saái siti golti goró den hoilé íbare nozor andaz gorá no zaba. Faile video share goríba. Assalamu alaikum.